Assalamualaikum, nih mau goreng telur. Mau goreng telur tuh. Goreng telur. Inilah pekerjaan yang susah ya teman-teman, menjadi seorang tukang ojek. Bawang. Udah masak. Ini rumahnya. Gede tuh. Udah masak. Goreng kerupuk begitu. Nah, bisa dah wae teh ah. Gedung. Goreng kerupuk tuh. Mana serok kan ya? Mana seroknya? Nah ini apakah customer atau 12.000 berarti guys. Wah, itu mana ya seroknya? Ada mana? Itu seroknya. Kerupuk nah dikit. Itu. Oh ya. Tutung. Insya Allah. Tutung. Dan dia panggilkan dia sudah itu. Tutung. Ah. Tuh. Tutung geus bae dan minah tutung. Masih duit tak? Rumah semua.
Ito siya sa paru. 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 Ito tuh. Itu ayo mama itu ngocor. Oh, Masih banyak guys. Masih 50 berapa? guys, sudah. Bahaya. Assalamualaikum. Udah masak tuh, nog telur satu. Masih di situ guys.